No na, qhov no ces xob tuaj saum no los mus na. Lwj tus ntoo saum no los mus. Lwj rau tus ntoo no xam maj, tus ntoo no qhov dawb dawb me aiv no ces yog rab tau xob lwj los mus na. Nyob zoo na, ntawm no hnub no yog vas thib 29 lub 8 hli na. Ntawm no, no yog nag hmo tau los ib kob nag thiab xob tua muaj ceem heev na. Xob tua teb saum no los mus na, tus ceg ntoo yas no na. Teb lwg kiag saum no los mus. Ua kab no tab nej thaij tsis pom zoo na. Teb saum no los mus rau hauv no, teb tus ntoo yas no zoo no tas na. No zoo no tas na. No ces nyob rau sab Xais Xum Npuas na, nyob rau lub zos Npab Maij Npab Kaub Xas Mis na, nyob rau khuam Xais Xum Npuas nyob moos Loo Xas na. Teb ntawm no na, tua kiag ntawm no ces nws ho tawm los rau qhov no na. Tawm los rau qhov no, tua ib teg ntawm no thiab na. Tua ib teg tus ntoo yas no khi tas no thiab na. Nej tau saib no na, phooj ywg sawv daws na. Saib qhov no na, tua teb tus no, tus ntoo no tau lawm tawm tag li no thiab na, tsis paub tias yam nws tawm qhov twg los lawm. Tab sis mas nws ho los nkag plaws qhov no rau hauv na. Lub qhov no nws nkag plaws rau hauv zoo li no na. Zoo li no thiab tab sis mas txoj lwg no rau nrad mas tsis yog rau dig na, txoj lwg no rau puag nrad na. Nws mus no rau puag nrad lawm na, tsis yog rau dig kiag na. Nws tau nkag plaws qhov no rau hauv lawm na. Ces los rau ntawm no kuv ho coj nej mus saib qhov nws tawm no. Nws tawm teb qhov no thiab na. Nws tawm plaws qhov no na, koog no nws yog ib koog uas suab loj tshaj plaws no na, tab sis mas nws xam maj ploj tau hauv av los tawm rau qhov no. Es tej yam no nej xav thiab seb yog nab los yog dab tsi. No yog tshiab tshiab nag hmo kiag xwb na, tag kis no ces peb tuaj yawm yas los ces peb pom xwb na. Tshiab tshiab na, tawm plaws qhov no ces ua rau txoj av no xam maj qaj qees raws li no mus no rau nrad na. Qaj qees no rau nrad na, qaj qees cuag no na, qaj qees cuag no xwb na, cuag no xwb na. Txoj kab loj kawg nkaus na, txoj kab na, txoj kab loj kawg nkaus na, tsis yog me na, luaj nkaus haum yus ib tug neeg nkag na. Txoj kab loj kawg nkaus na. Tab sis mas nws lub qhov rov qab los tawm no thiab na, lub qhov ib lub qhov tawm no thiab. Tej yam no txawv txawv na, ua cas ob sab no mas nws muaj kab du lug los mus no thiab na. Xoom xais xyov yog dab tsi, yog nplai los yog dab tsi tsis paub li na, tej yam no na. Tawm plaws ntawd los ces nws ho los raws qhov no thiab, rau kiag qhov no rau nrad lawm thiab na. Rau kiag qhov no rau nrad na, do dus xwb na. Qhov no ntxhab dhau lawm mus tsis laib mus tom ntej no mus. No na, nws rov qab los tawm plaws ib teg ntawm no na. Tawm plaws lub qhov hauv no tuaj mus na. Tawm plaws qhov no, saum no los nws yeej tsis muaj kab los li na. Saum no ces yog lawv tuaj mus ntawd ces lawv saib ces ntsoog xwb na qhov no na. Qhov no ces nws tawm plaws hauv no tuaj mus rau ntawm lub hauv paus ntoo li no na. Nws chaw kiag hauv tus qab ntoo no na, nws chaw kiag tus qab ntoo no. Nej saib no, raws li nej pom no na, phooj ywg sawv daws na. Nej saib na, nws tawm plaws qhov no los nws chaw kiag hauv tus qab ntoo no. Chaw kiag tus qab ntoo no na. Tus ntoo no nws yog ntoo yas na, nws tsis lam muaj tej yam tsiaj dab tsi yuav ua tau li no na. Yog tsis yog zaj ces tsis muaj tej yam tsiaj ua tau li no na. Raws li qhov xav na. No na, nws los kiag raws li no, lub qhov los no na. Lub qhov los raws kiag li no, los puag pem los na, tab sis mas tej qho no mas nws qhab na, nws lij hauv qab av los, tej qho no nws los lij no ces nws lij laib ntiav los cas, nws lij laib ntiav los cas nws ho los tau txhuam txhuam saum no na yom. Ces ho piam tag nrho no na, raws li qhov nej pom no. Qhov no na, nws los ib teg ntawm qhov no thiab na. Hais tiag tiag lauj, tsis paub xyov yog ua cas li lauj, xyov yog tus xwm zeej dab tsi li na. Raws li sawv daws xav mas tej zaum yog zaj no na. Cia saib na, lub qhov no los saum los tsis dog dig lauj. Lub qhov no los saum los ces loj kawg kiag na. Tsis paub li lauj. Ces dua ntais no puag nrad lawm na. Mus kiag no rau nrad lawm, hauv paus ntoo. Zoo no rau hauv lawm. Coj peb sawv daws mus saib kiag thiab seb zoo li cas na. Seb mus txog hauv seb zoo li cas na. Li no rau hauv na. Ntshai, ntshai, xam maj ua cov cag ntoo no tawm du lug li no na, nws los pem no los mus rau qhov no mas nws qhab los mus os, nws qhab sab hauv qab av los mus os. Nws qhab sab hauv qab av no los mus os, ua rau hauv paus ntoo no tawm kiag qhov no na. Tawm kiag no rau lub hauv paus ntoo no nws xam maj dawj kiag li no na. Nws dawj kiag no na. Tej yam no tsis paub tias yog nab los yog zaj los yog dab tsi, cov ho lij tau av no na. Cov ho lij tau av li no. Tab sis kuv xav tias yog nab thiab tib neeg no ntxim ua tsis tau li no na. No tshiab tshiab li no, nws tawm plaws ntawm no lawm, cag ntoo no los rau no na. Ua av ces xau liab ploog no rau puag nrad xwb na. Coj peb sawv daws mus saib kom ti nkaus nrad thiab seb ho zoo li cas. Tej zaum no, tsis tias na, txoj lwg los tiag tiag ces los kawg ntawm no xwb. Peb muab saib mus saib los ces txoj lwg thaum kawg tiag tiag ces txog ntawm no xwb na. Nws los txog no lawm tab sis mas cia li ploj ntawm no li na. Koog no ces ntsoog tas li no li na. Koog ib koog no ces ntsoog tas li na. Nag hmo xob tua muaj ceem heev na, tua plaub teg nkaus na. Qhov tseem ceeb tiag tiag ces tej zaum nws los kawg ntawm tus ntoo ntawm no na. Nws los kawg tus ntoo ntawm no na. Nws tawm kiag av twb pleb nrees saum no los mus na no. Tawm av twb pleb nrees ntawm no los ti nkaus qhov no ces nws zoo nkaus li tas lub zog no ces nws tshoom ntsia av mus ntxiv na. Qhov no nrad ces nws tshoom ntsia av mus ntxiv na. Ces zoo nkaus los kawg ntawm no xwb na, tsis paub tias nws lem qhov twg li na. Peb taug tsis tau li thiab. Tab sis khawb hauv tej no, cov av ko puas muaj dab tsi? Laij cuag tsheb laij liaj xwb qhov no na. Laij cuag tsheb laij liaj saum mus av xwb na. Cov cag suab no ntau kawg kiag tab sis nws yeej laij tau no na, yog yus tib neeg no ua tsis tau. Tab sis khawb khawb ko puas muaj dab tsi? Muaj hmoo ntsib lawm. No ces tus aib no lam khawb thiab, seb nws los kawg no seb puas muaj dab tsi xwb na, lam khawb saib xwb na. Khawb saib lub qhov seb puas muaj lub qhov hauv xwb. Hais tias ua cas tshoom haib tag npaum yog lub qhov zoo li cas yog muaj ceem luaj li. Qhov no mas yog tias tus zaj ntawd mas nws khiav sab hauv os. Tiam sis qhov pheej laij pem ko los no mas tab tom xob xwb. Xoom xais no. Tab tom xob laij xwb, qhov no tus zaj tuaj nyob puag hauv av, puag hauv nruab tid hauv kuj paub tsis tau. Qhov tuaj ntawm ko av txawg lug txawg lug ko los mus ces tej zaum rab tau xob. Laij tej zaum rab tau xob. Rab tua plaub teg ne. Tej zaum nws khiav raws, nws tua thawj teg ces ntshe tus zaj ko nws nyob saum roob zaum ko na. Nws tshwm zaum ko ces tua thawj teg zaum ko ces tsis tau, ntshe ib yam yus tua raug tsis zoo chaw na, ces tsis tuag ces loos na. Plaub teg nag hmo ces kuv ces tab tom sawv los tso zis ces xa kuv ces ncoo tag. Qhov peb sib los thiab thaum ntawd na, qhov peb sib los tab tom los pw kiag xwb ces xob dub nciab los mus ces qhov pw kiag tuaj muaj ceem tiag tiag na. Tej xuv thaib muaj ceem tiag tiag thiab. Tej xuv thaib kawg nkaus na ces tej no tej kawg nkaus, tej no tej kawg nkaus tej no. Qhov no yeej ua kiag txoj lw li vau kiag qhov no rau hauv na. Qhov no yog txoj lw uas vau no rau hauv no. Txoj lw no vau rau hauv. Tab sis mas ntshe tuag ko lawv muab nqa tawg ko. Tus dej no ces loj, nag hmo yeej los nag xuj xuav xuj xuav xuj xuav ib hmo, nag hmo thaum yuav tua no na, nws yeej los nag xuj xuav xuj xuav. Thaum tsaus ntuj kiag ces los tab sis pw ib tsam na, thaum xob yuav tua yeej los nag xuj xuav xuj xuav ces mam tua ne. Ces tus no ces nws a xais qhov ua kom los nag no ces nws thiaj tawm tau los mus ne. Ces tej zaum nws tawm los mus ces tej zaum lawv tsis pub nws los mus na. Lawv tsis pub nws los mus ua li yam na. Hauv no twb tsis muaj qhov na. Yog muaj qhov yog tshoom kiag no ces koj khawb no yeej pom qhov. Tab sis mas kuv hais tias cas cov pem no, cov pem no ntxim cas txawv la, cas nws ho tawm sab pem los rau sab nrad. Cov pem ko mas muaj qhov ne. Qhov no tuaj ua rab tau xob xwb qhov nplees los na. Qhov cov koj ntsia cov, koj ntsia kiag ntawm koj qhov koj cov av tawg pleb ntawm no cov tauj tawm tag li. Tsis dog dig no xob. Sib ntsib dua lawm.